Sumlut Kam Maw nga re, ya ndai ten hta gaw, KBC a kabu gara shiga hte sasana magam dap hpaw awn hku na lit gun hpai nga wa re. Ya ndai, anhte Awm Dawm Karai Masa laika buk hta e, laika ngau langai ka bang da hku re. Ndai laika buk hta ka bang da ga baw gaw, shabung ai lai masa kaw na shabawn ai lai masa ngu ai, uniformity to unity ngu ai laika baw hte shang lawm da hku re. Ndai ga baw gaw, awm dawm ai lam de e du wa lu na matu, ngau langai rai na re ngu na, dai hku mu mada let, ka lawm ai hku re. Rai yang e, ya ndai gaw e, anhte ka da lam hpe kachyi mi kadun ai hku na shachyen ya mayu gaw, anhte dai ni mungkan hta galu kaba sai mungdan ni, mungdan lu sai ni gaw, zai ladat ahkyak ai lam, n-gun ahkyak ai lam rai tsun nga hku re, strategy first, energy first nga tsun ai. Rai timung, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta gaw unity first gaw grai ahkyak wa hpe mu mada lu majaw, ndai kahkyin gumdin ai, uniformity to unity, shabung ai lai masa kaw na shabawn ai lai masa ngu ai, ndai ningmu hku na ka bang da ai laika re. Dai hte maren, ya ndai laika gaw anhte ka mat wa ai lai ladat gaw, daw kaba langai hku na gaw, dai ni anhte amyu sha ni hta byin taw nga ai mabyin masa ni hpe maram masam yu ai hku na ka da hku re. Dai gaw anhte lapran hta mying shamying ai lam ni, anhte Kachin na, the title name of the Kachin ngu i, anhte ga baw mying hpe mung maram yu ai lam ka da ai. Dai kaw na anhte shaga nga ai aga ni hte e, dai ni anhte lang nga ai laika ni hpe mung maram da hku re. Bai nna, ndai anhte byin taw nga mabyin masa hte, dai ni anhte Karai masa kaw bai wa tam la ra gaw, theological ground hku na gaw, anhte Trinitarian God ngu ai, anhte masum rai tim langai ngu ai Karai masa hta bai wa tam da rai na, jahtum da gaw, ndai anhte dai ni amyu sha ni gara maga de sa wa ra ai ngu ai lam hpe e, ndai mahtai jaw da hku re. Dai gaw anhte mahtai gaw shi a kadun ai hku na gaw shabawn lu na grai ahkyak ai. Shabung kau na n re sha, anhte a kata hta shabawn lu na ndai gaw grai ahkyak nga ai. Ndai shabawn lu na lai masa gaw, anhte approach i ndai, anhte ndai laika, shi a ningmu hkrang gaw, unity in diversity ngu ai anhte n bung ai ni law law i, gara hku jawm nga ai, ngu ai ndai hpe mahtang n-gun dat da hku re. Dai majaw jahtum daw gaw ndai shabawn lu na lai masa hta e, the basic principle of unity ngu ai, anhte kahkyin gumdin na lam a ndai principle ni hpe e ka da ai, dai lam ni gaw anhte laika buk hta ka bang da ai lam nga ai. Dai kaw na gaw anhte ndai unity byin na matu, kahkyin gumdin ai shabawn lu ai lam de du na matu gaw, hpa baw ni galaw ra ai, ngu ai ndai tatut magam bungli ni hpe mung ka bang da rai na, jahtum da ga hpun din da anhte bang da hku re. Dai majaw, ndai ga hpun din gaw, ga yan langai mi tsun mayu gaw, dai ni anhte chyu rum ai Wunpawng myu sha ni ngu na nga ai lam hpe maram yu shaloi gaw, dai ni chyu tau ba langai hta sha na pra wa ngu hpe mu mada lu ai. Ndai chyu tau ba ngu gaw, anhte chyu rum ai ngu gaw, ndai sai rum ai ngu hta pyi grau nna hkrak ai zawn zawn mu mada lu ai, ngai na ningmu gaw. Hpa majaw nga sai ngu gaw anhte hpan amyu myu nga ai. A sai law, B sai law, O sai law, ngu nna anhte hpungdam hpaji ni garan ai. Anhte chyu gaw anhte kadai mung mai lu ai. A sai hte ndai B sai n mai pawng bang ai zawn ai ni nga ai rai tim, A sai n nga, B sai n nga, O sai n nga, chyu tau ba langai kaw sha anhte mai lu ai. Chyu gaw kadai hpe mung mai jaw lu ai masa re ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw dai ni anhte hta e nga nga sai, anhte a maka kumla ni gaw, ndai shabawn lu na lai masa gaw grai nga ai anhte amyu ni re. Dai majaw ndai shabawn ai magam bungli de sa na matu gaw, anhte a matu grai yak ai lam gaw n rai na re. Dai majaw uniformity to unity, shabung ai lai masa kaw na shabawn lai masa ngu ai laika ngau hte ndai gaw shang lawm da hku re. Chyeju kaba sai.